Kalau saya ada tambahannya, kalau saya bahasa Bali, bahasa Indonesia. Oke, udah masuk ke dalam. Apanya ya? Anjingnya? Baik banget itu yang tua, tapi kok dia naik gitu ya? Iya. Sama lain kali kalau ke sini aku ajak ke Island Bridge ya, daerah-daerah Hamdan gitu. Enak di sana. Di sana Island Bridge ya, daerah-daerah kayak Hamdan bisa berenang di sana. Mata-mata dan tua. Cungoho na penyakit aja hidungku makin gatal kalau alergi lagi. Herinde til venstre kan I se Københavns nye skuespilhus. Det åbnede i 2008 og har 3 scener, en café og en restaurant. On your left-hand side, you can see the new theatre of Copenhagen. It opened in 2008 and has 3 stages, a cafe and a restaurant. Hier links sehen Sie unser Schauspielhaus. Im Schauspielhaus befinden sich 3 Bühnen, ein Café und ein Restaurant. Her lige fremme kan I se vores operahus, og det åbnede i januar 2005 og var en gave til København fra Mads McKinney Møllerfonden. Arkitekten bag operahuset, det er den danske arkitekt Henning Larsen. Tagkonstruktionen herinde er meget speciel. Det er en af verdens største med et samlet areal på hvad der svarer 2 fodboldbaner. Straight ahead, you can now see our opera house. This opened in January 2005 and was a gift to Copenhagen.